að byggja ykkur afsökunar á seinkuninni, það voru smá erfiðleikar. Viljum ekki benda þeir, en hérna, já, við byggjum ykkur bara innanlega afsökunar á því. En, þeir sem eru ekki farnir enn, við vonum að við getum skemmt okkur hérna saman. Við ætlum að byrja á lagi sem heitir Bang Bang. Rúben. Yeah.
Hvað segir, allir konur jólafrí? Ekki við. Yeah.
Oh,
Golden Bones. Set me free.
ætla að gera það. Thank you.
to the bottom end. You
Oh, my.
Thank you.
til aðeinsnýr. Afsakið það við byrjum seint, við erum bara að prófa. Þetta þú sér erum. Takk hérna fyrir okkur. Og skemmtir. Yeah.
óskala í lokinn, þannig að segja því. Núna, við erum fyrir þetta. Hætti að ráða á lemmið. We'll be right back.
Þið eru æðisleg. Þangað til næst, skemmt ykkur verið kvöld. Takk fyrir okkur.